Lero panyaso voice box aboni kalindo akulankhula mopanda mantha kuti ayi akamang'alula amang'alula saona nkhope kuti awa nda president awa nda vice president awa nda UTM awa nda UDF kaya akuchokera kumulanje akuchokera kutcholo akuti iwo chimene amaona ndi Malawi and akunenetsa muchizungu kuti ayi I owe my allegiance to Malawians, not a politician, not a district, not a political party, but Malawians. Kumene kutu ndikulankhula kwa aboni kalindo ndi mankhani zina lero aboni kalindo akuyamikira kuti ayi olemekezeka avitumbiko mumba amene nduna yoona za ntchito kuno ku Malawi akuti ntchito yawo ayamba bwino. Nditi limodzi kuti tivoti aboni kalindo atibweretsera zotani lero pa 17 January 2025 ndi mwachizoloweza Malawi chonde muyike maganizo anu pa zimene alankhula aboni kalindo aka the DC pano pa Nyasa Voice Box. The DC. Yes, mwana woopsa kwambiri amene sindimagwedezeka ndipo ine siwachipani, ine ndi wa Malawi ndipo ndimayima pa chilungamo ndizapitirira kuyima pa chilungamopo ndipo ine I am not a chameleon that today ndilankhula izi mawa ndichoka ndikalowa mboma ndikaona mboma makuti sindikupasidwako ndalama ndichoka ndikalowa ku chipani cha MCP ndikachiona kuti chipani cha MCP icho sizikuyenda ndichoka ndikalowa ku UDF ndikaona kuti ku UDF ko sizikuyenda ndichoka ndikalowa ku DPP ndikaona kuti ku DPP sizikuyenda ndikalowa ku UTM ndikachoka kumene koko ulendo ku afford. No, not me. I owe my allegiance to the people of Malawi. And I'm a no-nonsense person. When I'm saying I am an activist, I mean it. I am an activist. I stand for the poor people and I stand for the people of Malawi. Sizokudati lero ndakutambwanda ndi nene iji mawa nditembenukeso ndikayambeso is no, not the DC. I'm a man of all seasons, evergreen bambo. Sinimagwedezeka ya kuchokera 2020 activism osasinta kuzafika lero. That's what people want. Zimene a Malawi amafuna ndi zimenezo. Choncho ife omenyera maufulu ngati tato pateni tisiye osamatenga Malawi for granted. Amalawi akuvutika kwambiri and akufunika anthu amene ali serious when it comes to activism. Anthu amene safuna sayang'ana ndalama amene amayang'ana kuvutika kwa Malawi ndi amene akufunika. So ineyo sine mmodzi mwa iwo okuti lero nene ichi mawa ndichoke ine umakuti no, I am not the one. Ineyo ndimayima pa chilungamo basi. Ndipo kaya wala kuisayo ndi wa MCP ndimambandula, kaya wala kuisa ndi minister ndimamuswa, kaya wala kuisa ndi wa DPP ndimamung'amba, kaya wala kuisa ndi wa UTM ndimaswa. Sindiona kutati uyu ndi vice president, uyu ndi president, uyu ndi minister wanji, kaya tinachezapo, kaya kwawo ndi kumulanje. Ine sindiona za mulanjetu, ine ndimangoona za Malawi. And that is why issues ya nepotism ikupitirira chifukwa ena mwa ifeso timachita promote nepotism and ife ma activist. Sitifuna kuyima pa chilungamo, timafuna tizikondera ena achazitipasa ndalama. So not me. Ineyo osamandizolowera zonena kutati ineyo ndimaoneka ngati ndine wa DPP kapena ndine wa UTM kapena chani. Ineyo ine ndi wa Malawi. So do not associate me with any political party because I don't belong to any political party, but I belong to Malawians. I owe my allegiance to the people of Malawi. Ndikufuna ndithokoze kwambiri kwa nthawi yoyamba. Pali nthawi zina munthu umangumuona koma mmene akuonekera nkhope yace mwinaso ndikuyamba kumulavula. Koma ndafuna ine ndithokoze kwa nthawi yoyamba Minister Vitumbiko Mumba ndi amene wabwera kuzagwira ntchito kuno ku Malawi. Zimene wapanga Vitumbiko Mumba akanakhala kuti anthu ena onse ma ministers wa amene amuzungulira chakwera including my advisors akugwira ntchito monga amene akugwirira Vitumbiko Mumba.
ziko lino lili bwino kwambiri chifukwa amalawi makamaka ogwira ntchito akuzunzika akukhala pa environment yozunzika kwambiri ngati munomonsi ziko lawo zimene wapanga vitumiko mumba zija zopita kumakaseka makampani amene akutenga amalawi ngati nkhumba akutenga amalawi ngati agalu zimene zija abwana muzipitirize chifukwa aliko makampani osakhala okhaja mwaseka inu aja aliko makampani ambiri amene anthu aje amazunzika zovala zawo amagavulira ku chimbuzi ndi kuzisiya konkono kumagwira ntchito akaweruka ndi kukavalira ku chimbuzi mupitenso malo ophikira zakudyawa mmene mwanthu akuzunzika kopsa malo marestandi otchuka muno Malawi mmene monso mukaonemo muli exploitation yochuluka kwambiri amalawi akuzunzika kopya ndi mabwana awo choncho ino avitumbiko mumba zimene mwapanga kumuyang'anira munthu umene onde uminister osakhala maministers ena okuba tikunena pano ali ndi mabasi ku Namibia ku Zimbabwe ndalama za ma refugees za maruwandizi za ma Burundi zitalemera agula nazo mabasi ndipo iyi ni nkhani imene ngakhale ASCB sanafunikenso kuti ayiyang'anire akazayifufuze nkucha nthawi yache yofufuza ndi inoyo vitumbuko mumba wachita waonesa kunena kuti you are a serious man vitumbiko mumba ndipo ndikupemphe kunena kuti anthu ena asakujeseso chibanzi uyende madera osiyana-siyana even mwa mwenyemu ulowemo vitumbiko mumba ukaone masalareze anthu amene akugwira ntchito kwa amwenye ndizomvesa chisoni kwambiri zokutinso kunja kuno kuli minimum wage mulibemo even olo mabanki mmene kuli mabanki so ena akuchita exploit amalawi kumawazunza anthu okuti akugwira ntchito ku bank no wonder mabanki mwambiri anthu ambiri amangomangidwa chifukwa amangoba chifukwa cha mmene moyo wawo ulili iweyo vitumbiko mumba waonesa kuti you are a serious guy amene siunyengerera wina aliyense chifukwa atu kumene koko muboma la MCP mu mwakhalamo tu ma ministers amayendera malo ngati amene koma chimene amadziwa ndikuangoonana ndi mabwanawo ndikulandira ndalama osachita address mawekers malayi muno mwali ndi mawu akufunikira a serious minister zimene wapanga vitumbiko mumba wandikumbusa minister wina mu nthawi ya Bingwa Mutharika Yunus Musa kapena Henere Musa ali ku nduna umene umachita kuziwiratu kunena kuti nduna tu ili kumene ku Ministry of Labor kukachitika china chilichonse chokhuzana ndi labor dispute amathamanga ndikukachita intervene koma over the years takhala ndi ma-ministers makamaka mboma ilili la MCP ma-ministers chimene akuziwa ndikupita ndikumakangulandira ma-envelope ndikumakangulandira ma-briefcase andalama azikagulira mafamu awo kumakagulira mabasi awo mabasi yonse momwe kuti akhale kunoko ayi asafuna kuti zimabasi yawo zikhale kunoko mabasi sakufuna kuti zikhale kunoko zimabasi zawozo akuzitenga kumakazisiya kunja. I want to thank you sincerely kunena kuti mwayamba bwino kwambiri abwana ntchito yanu ngakhale anthu pakati apo munawanyasa mutapita ku Jamaica koma iweyo vitumbiko mumba ndisaname and so do not stop there muloweso my estate mulowe makamaka my estate athyolo mulanje kumene koko anthu ogwira ntchito akuzunzika kopsa kuyang'ana ndalama zimene akulandira pension ya contribution ya pension ya inasiya kuja anthu anasiya tikunena pano ngati estate ngati akumulanje ndi kuthyolo ma estate ambiri akufuna achite introduce tea plucking machine. Tea plucking machine ni machine amene atazichera tea uja mwa makono. Yes, we want to embrace technology. Koma munayenera mudziwe kunena kuti madera ngati amene waakumulanje kulimbuli kulanda dero mizingati ya kuthyolo anthu ambiri sanapite ku skulu ndipo amadalira kukagwira ntchito ku ma estate and minda ija ndi ya makolo athu
palibe chimene tikupindula naye kuno ku Malawi apart from kuchita exploit anthu, apart from kuzunza anthu. Choncho akuti ma estate ena ngati Lugeri tea estate yamba kuchita plant machini okuti azitchera tea. Imeneyo sigwira. Ati ngati kuli kuwukirana tiwukiranapo chifukwa minda imene ndi ya makolo athu kuchokera ku Thyolo pakana ku Mulanje ndi minda ya makolo athu, and ifeyo Amalawi palibe chimene tikuchita benefit chifukwa ngakhale tiyo amamuchita auction kutiko ku Kenya kunoko mmangobwera machinale ndi fetereza, palibe chimene chikupinduliranso dziko la Malawi. Choncho iyi avitubiko mumba muyende ma estate ya ku Mulanje ndi Thyolo makamakaso ku Lugeri, andi ku Lugeri kwayamba nkhanza kwambiri kunabwera amwenye. Lugeri used to be a very very serious company, komano panopa kunalo amwenye amene akuzunza anthu, mmene akuzunzira awa ameki. Let's not be like meki ili ndi usogoleri wopusa kwambiri umene ukuzunza anthu. Ameki tikunena panopa abandalama za maziphunzitsi okwanira 89 ya Blantyre City kuabera ndalama zawo aliyense 80,000 pa masalarizi awo amene amayenera kuti alandire kapena ndalama imene anagwirira ntchito nthawi ya registration. Anthu 89, almost 8 million imene yabedwa kui anthu akuyenda mamawa siku naliliyonse mamawa mazulo kumakakumbutsa ndalama zawo kumeki. Kodi mukufuna mubeka ngati inuyo ameki mwabere anthu kenakonso muzabereso zisankho mogwirizana ndi MCP imeneyo tusigwira. Miti yanu taziyendesani bwino, miti yanu izikhala yoyenda bwino osamapanga zinthu za upside down. Anthu akukudandaulani kwambiri madera onse anthu amene anagwira ntchito za meki sakulandira ndalama zawo. Kuba ndalama muchita kuonekeratu kuti kodi mukufuna mutani. Ena ndi awo amene asanduka tsopano ADMAC, anifi. Ntchito yawo mandate yawo ndiyo ngongoza ndalama kuti anthu azipanga ma business. Lero liyamba kungongoza fetereza. Madabwa kuti inu kodi fetereza ndi wa ku Ministry of Agriculture ndi amene akupanga za fetereza. Iniyo fetereza mamutenga kuti? Zimene zizi mwazitenga kutiko. Popeza fetereza Malawi muno akusowa. Iniyo mamutenga kuti? Inu ndinu ADMAC. ADMAC ndi miti yawo siyenda bwino ati iwo sonoyamba kugula mafuta kupereka kuboma. Ziko losayenda bwino. So ndikupempheni ino avitumbiko mumba chonde muyende pena pali ponse mwenye muyendemo, malimanizi muyendemo, muone mene anthu akuzunzikira. Anthu aku Malawi kunongo akungogwira ntchito kuti nanga titani ife koma masalaries awo sali bwino, ma working conditions sali bwino, anthu akuzunzika kopsa. Mupite pena pali ponse mukaone mene yagwera kwacha ndalama zimene akulandira Malawi ndi ujeni economy ya ziko lino ndi mmene zinthu zadulira. You are the man amene tikumudalira kuti mwina kapena mukhoza kusintha ziko lino kwa salaku mwina pamene tikupita kuchisankho mwina anthu asekerereko. Koma zapanga inu zija Vitumbiko Mumba, you are my man. Ndipo ndakondwera nawe kwambiri Vitumbiko Mumba kumene uliko. Amene mmamuziwa Vitumbiko Mumba mumpase audio imene kunena kuti ine ndakondwera naye kwambiri. Ndipo apitirize, and he should not be corrupted. Don't be like other ministers ogona. And a very simple guy kuvala mozichepesa bwino sakhala masuti phulipuli apolisi pakana 100 ati kumusatira minister. Ai kukagwira ntchito yoseka makampani anthu amajera nsima ku toilet, ma toilet onyasa manyiyo kaoka, koma anthu akugwira ntchito menemu. Ena sonde awopanga mabuledi muende mene momo. Muone ma working conditions anthu, muone mene anthu akuzunzikira muno Malawi. So iyi yako ma estate musaichepese iyi imene muli exploitation koopsa. Ndi chifukwa chake nthawi imene ijayo Vincent Wandale amafuna kuti alande tikapena tipange boma lathu la Mulanje ndi Thyolo chifukwa cha mmene anthu akuzunzikira. And ambiri amene akupanga fuels mezi ndi Andale. Born Kalindo,
the DC. Mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza village. TM Mabuka box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.